Isor para blessing kuri dia toh moi khan etu para he kure. Etu para he kure. Aru etu laga tu le ami bhabna tu amar Nagaland tu bi ase, hoile bi aman laga Rengma area tu le tinta charta khas thakibo na thakibo moi najane. Hoile bi moi Isor morom para etu pray kurise de. Etu para etia cancer in present etia hoile bi 15, 17 nishina ase. Etu chula ase aru ki naam ase? Otemu. Kun bosti? Otemu. Otemu Nguli Tsemki. Nguli Tsemki. To apuni etu sinus cancer howa tu ki mohina para hoisile? October, November? October mohina para he dikhaise. October mohina para. To etia kiman months hoise? 9 mohina. 9 mohina. Etia to bikhai na nabikhai? Etia to nabikhai. Etia to sob hoi. Sob clear hoise suku bi? Clear na? Aro sob free hoise na? Thik ase. Angu ki naam asile? Angu Otemu Ngoli. Bosti te, bosti le tu Tsemki, Wokha district. Thake. Tar laga pisot bi yate ase, tar laga sinus cancer. Tar bi iphale iphale jale tai bi toka poisa komjuri. Aro tai bi mon dukh thaka tu Jisu tu tai rasta khuli dise. Tai bi Jisu morom biswas thakise. Tai laga biswas pra ama bishi khobor pai. Cancer bimar tu le tu bishi bhag tu napari kena mori ja manu bi bishi ase. Kisim kisim dawa pani kurle bi napari na mori ja la bishi ase. Hoile bi apuni tu Jisu laga bishi morom blessing ashirwad ekta pa ase. Apuna laga biswas, apuna laga prarthana tu Jisu tu apuni ke bishi morom kuri dise. Cancer bimar tu apuni yate 3 months nishina hoise, 3 months laga course tu khatam hoise, 3 months khatam hoise, apuni laga cancer tu Isor para blessing kuri. Aji para moi Jisu Krista naam para, Isor para apuni cancer bimar bhal howa tu moi Jisu naam para declaration kuri dise. Kile mane 3 mohina tu moi saise, moi sa tu bhal hoise koile tu ama khan Jisu naam para proof ase janise. Etu karne ami apuni ke discharge aji para release dia ase. To jai kena nijor bosti hobi, kote thake, apuni thaka jaga te mota maiki mili kena Isor ke jani kena thakibi. Apuni thaka jaga te jai kena apuni laga church leaders khan ke mili kena thakibi. Apuni laga sathi bhai khan mili kena thakibi. Manu khan garja te ki kam kure, apuni khan bi tate thakibi. Garja manu kote jai, apuni khan bi tate thakibi. Sob bi Isor ami ke morom kuri dia tu, ami khan laga, ta laga khali ami khan gaon mosu nimite nohoi. Jisu ta laga kam nimite bi ase. Etu ne etia tu bacha ase, tu bi, etia bi aru bishi din aru jaman tu, jiban tu jabo. To etia tu Jisu kina pori na thakibo lage na. Thaki eneka kuribo lage. Jisu ami ke bhal kuri dibo, aru Jisu najane, aru jara pastor, deacon, knowledge garja manu namile, aru etu Isor khushi nohobo. To cancer laga bimar khan tu le tu apuni khan jane ase. Ek bar treatment jale tu lakh lakh jai. Aru cancer laga bimar tu le ek bar jale hoise kotha bi nohoi. Sal, sal, sal treatment korise. Tu treatment korte poisa para he kore tu. To ami khan tu kheti wala, poisa kot para loi kena kam kore sabo. Ini mori bole ase tu. Hoile bi apuni 3 months yate thakia tu, apuni kiman kharcha hoise? Ta aha ja sob milai kena nije yate bohi na mota maiki kha na. Gas ki ki tai khan nije chuka laga maintenance milile 30,000. To 3 mohina 30,000 di, etu tu dawa pani laga kotha nohoi, etu nije kha laga ase. To Isor para bhal kuri dise, bishi khushi ase. Aru ami khan takat para bi eku bi nai, ami para eku bi najane. Ami khan tu manu nishina bhal karo Isor kam kuribo para laga manu nohoi. Hoile bi Jisu to ami khan, Jisu ami khan ke morom nimite. Ami khan iman manu Isor para blessing kuri dia to moi khan etu para he kure. Etu para he kure. Aru etu laga tu le Ami bhabna tu amar Nagaland tu bi ase, hoile bi aman laga Rengma area tu hoile tinta charta khas thakibo na thakibo, moi najane. Hoile bi moi Isor morom para etu pray kurise de. Etu para etia cancer in present etia hoile bi 15, 17 nishina ase. Etu chula ase aru etia aji kunuba release dia ase, bhal hua khan. Kunuba Guwahati, kunuba Bangalore, kunuba Shillong, kunuba Dimapur ATM hospital. Thaki, thaki, thaki na mori bole time te four stage, three stage khan manu bishi ase. Hoile etu khan bi Isor para aji sob release, kunuba kunuba tu bhal hona release dia ase. Apunar jodi biswas na thake, ami khan para bhal, Isor nam para bhal hoise de koa tu biswas na thake. Jai na apuni kun doctor para, kun doctor logote last treatment kurise, jai na tate test kuribi. Ami khan laga cancer tu bhal hoise na hua nai, test kuribole pare. Aru kuri kena positive na negative ase, apuni khan nijer janile bishi bhal. Kile ami khan la side tu Isor number 100% declare kurise. Mane ami khali tai sa laga nohoi, bishi manu sa ase Isor number. Aru cancer bhal kura tu Isor dangor blessing ekta ase, etu janibi de. Moi khan para bi nohoi, Nazareth Prayer Center para bhal kuri dia laga nohoi. Apuni biswas kuri kena ase, biswas laga cancer bemar bhal hoise. Aru ami khan tu eku ta medicine bi najane, kun etu para chula ase de. Praise the Lord.